outou ma le fue. O le leo le itumalo. Faafetai mo auala galue. O sou leo faatauvaa e fai ma sui o sia mama mo so se taulealea o tautua ia Hold up, hold up. Mai mo faamalo. O le tofi o le toto ma le fue. O le leo le itumalo. Faafetai mo auala galue. O sou leo faatauvaa e fai ma sui o sia mama mo so se taulealea o tautua ia lalafaga. E le iloa mai e Beyonce. E faigata o lenei olaga. E usu i le taeao pua ma le amo. E asi nai mea fafaga. Foi ma fafagu lau tama. Tui o le lapa i le maumaga. Malie i le lagalaga maau ai le i malamalama. Taunuu atu i uta. Hold up. Ia. O koko talo popo fai. Ka se le manuia. Se i ma le 12. Fapapa i le le fiafia mai maua i. Fagupia. Oi le fanoga mai. O le aso manatu. Fai mai sau fika. Fai mai le Tusi Paia. O le aso na e faia. E tatou te oli oli ma fiafia ia. Hold up, hold up, hold up. Amata o le lafo. E le te atu le pogisa. Se i fai se galuega. E ave o le la. Ua amata ona sinasina ifo le afu i le palapala. Ai fai nei mea uma ma le le fiafia. Pei se ata faasolo. Taamilo i si o mafaufau. Le ula le una ngao ia o talo. Fai ma le salagatau. O o nei talo talonga i fai te tala lona soatau. Ai se i o mua ina pingia lau whanau. Ua o tomanatu. Pena silia na o mai lua fai sa malolonga. Ala mai le pili a kitu ele lana mo se talonga. Pe soloa i le pase la mai sa le lolonga. O le falogo mai, o le aso manatu. Fai mai sa fika, fai mai le Tusi Paia. O le aso na ia faia. E tatou te oli oli ma fiafia ia. Hold up, hold up, hold up. Ia e toe faafeiloai atu Samoa i lau sila faafofoga i lenei vaega o le afiafi ia i le tatou polokalame foi o le Tautai Ae ma Asiata ina ua afatolu le itula e 5 i lenei foi afiafi o le aso Gafua, aso 16 ia lenei o le masina lona valu po o le masina o Aukuso 2021. Toe faatalofa atu ai ma ofo alofa atu ai i le tatou polokalame Tautai Ae ma Asiata ia i lau sila faafofoga i lenei vaega o le afiafi ia, ia matou nei, ia ua ou te iloa foi o lena ua faasolo foi ina pogisa ia tatou i Samoa, ia ou te iloa ua faasolo ina gagaifo le la ia tatou foi ia i Ausetalia. Momoli atu ai le agaga faamalo ma le agaga faafetai tele ia ia te outou le tauatai, malo le faatoatoa, malo foi le lavapapale ia i lenei aso i tiute ma faiva o feau foi ma galuega sa laavasi ia ma feagai ai foi le tatou atunuu. Ia, i so o lava se tafa o le kelope o lo o e mafuta ai, malo ia te oe le faatoatoa, malo foi ia te oe ia le onosai. E le faigofie, ioe. E le faigofie ia le tausailiga manuia, aemaise lava foi o i tatou o lo o aitau malele mai atunuu e mamao, ia, aua foi le tautuaina o aiga, o nuu, ekalesia, ia, aemaise foi o nisi ua tuua lava foi si o tatou atunuu i Samoa, ia, a ua malaga mai ona o le tautuaina o Malo ma faigamalo i nei foi ona pou. Faatalofa atu la le polokalame o le Tautai Ae ia te oe, ia, i lenei vaega o le afiafi, po o fea lava le matafanua, fea le siufanua, ia, o fea foi le tafa o le kelope o lo o e mafuta mai ai, ia, po o e faanoanoa, po o e fiafia, ia, po o e afa fiafia, afa faanoanoa, pe ua ova foi lou fiafia. Ia, e i ai le talitonuga o lo o tulaga tutusa mea uma i le agalelei o lo tatou Alii ia, i le lagi mo lo tatou Matai Sili i le lagi. Faatalofa ma ofo alofa atu ai le polokalame. Ia, manatu foi, ia, e le toe tau paopaoina faatupe ua muli o tau lafoga, ia, se matou faamatalaga, aemaise foi le auaunaga a le tatou Blue TV, ia, ma le tautua masani, ia, i afiafi o aso Gafua, aso Lua, aso Lulu, aso Tofi, seia oo lava i le aso Faraili, e tautua mo outou le atunuu, o le la foi faatoa maea le polokalame a le tatou Blue Table. Ia, Tuafina ia Pea faapea foi Claudia, ia, sa taimua i le matou aso, aua foi le auaunaga a le tatou Blue TV. E i ai le talitonuga, o le a tatou maea e tasi e tusa foi ona talamalae le tautua a tuafafine, ia, a aumaia mamalu o le Atua, ia, e tatou te taoto paelago ai i lenei aso, ia, ma o tatou ala e tasi ai i le mauga i olo e pei o le tala i le mavaega a tama o le Tuamasaga, lau ia o le fiso, lau o le tolo, ae ala e tasi i le mauga i olo. E i ai lou manatu, o lena e te malosi, o lena e te maua le fiafia, ia, e faapena foi ona vaelua tutusa i le Atua ana faamanuiaga ia i tatou. Faamalo atu ia te outou, aua o le weekend lea na tea nei, ia, sa feagai nisi o tatou atunuu ma tulaga foi o fiafiaga i aso fanau, o faaipoipoga, tauaofiaga faaleaiga. Ia, tasi sina mea ua tau leai ni tauaofiaga faaleaiga ona o faiga a le Koviti. Ioe. O nisi foi sa feagai ma le faanoanoaga o lo o ufitia foi i le ao pogisa ona o le malaga a le maliu ma le oti, valaau a le Atua. Ia, a faapea o lena le tulaga o lo o feagai ma oe, faanoanoaga i lenei vaitau ona o le motusia o le mafutaga ma i latou o e pele le loto, e pele i le agaga, pele le mafutaga. Ia, faamaise le agaga o le Atua ia te outou. Nisi o alafai mai ia i faalavelave faafuasei e le i mafaufauina, e le i i ai foi se tulaga e momoe ma manu e le fati, ia, ae alausu mala e atiae i lo tatou soifua ma le ola. Ia, faamaise atu le polokalame, ia, e le gata i lea, ou te iloa foi ni tasi o nisi o aiga o si a matou ekalesia, pei o le faletua po o le tina Daisy, ia, ma si ona alii, ia, tina Daisy ua amia e le Atua foi si ona tuaa, ia, ua matua foi le soifua, 80 tausaga o le tina matua. Ia, faamaise atu le polokalame, tautai ae ma asiata, ia, ia te oe le tina po o le tuafafine foi, ia, aemaise o le aiga ma le fanau loto faavauvau, ona o tulaga i le malaga a le maliu ma le oti, e i ai le talitonuga, ia, ua aoina le talalelei, ia, ua malamalama foi i ulugalu tulaga o le faaolataga, aemaise foi, ia, o aoaoga a lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso, ia, aua e fai mai lava le tala a si toeaina o Iopu, ioe, tala a le Tusi Paia, ina ua ave uma e le Atua mea sa fiafia e oo lava i le fanau, tama ma teine, ioe, ua matuai ave uma lava, ioe, ua aveesea ma ona lima. Ioe, ae fai mai loa ma le, ma le, ma, ma, ma le tiapolo, se gā faifai ia, faifai ia i le Atua, ia la e saga faakuakua ma e saga onosai, ona ua ave lau fanau, ave au lafumanu, ave uma mea na pele ia oe ma oa se ia te oe. Ae fai mai ia sa afiafiga e momomo ai le loto o le tagata ua ia Keriso ua tumau i le Atua. O ia na aumaia, o ia foi na te toe avea, ia faamanuina lava pea le suafa o Ieova. Oh, ka oka se matagofie. Ah, ese se matagofie o lenei faamalosi. Ia, ua amata ai foi le tatou polokalame, ua leaga o lea ou te iloa, ia, e le o aso uma e sologa lelei o le soifuaga. E i ai le aso e ke ala ae ke aka. E i ai le aso e ke ala ae ke pei e ke, e ke fia aka ae ke fia ika. Ua e lagona ituaiga lagona lena. Masani lelei ai ia ia si ou tuafafine a Taisisi ituaiga, ioe, ma le tuafafine a Mata la e mafuta mai Pusi. Malamalama lelei la Ausetalia ia ituaiga lagona na. Lagona na pei e ke ala ae pei e ke e tau smile mai ou foliga ae pei e ke faalii. Ia, faatalofa atu ia te outou uma, e i ai le talitonuga, ia, ona o ngā foi polokalame faapenei, e le gata e logologo puialii ai le soi, a, lotou paia ma lotou mamalu i ni vaega o lo o tutupu, sa tutupu, ua tutupu, o lo o tutupu, o le a tutupu. Ia, ae maua ai foi sina faasiligamalosi aua sina aka, ia, o sina vaimalu i lou finagalo. A faapea o lea e te nofonofo i le taimi lenei, ua luluki lava lou ika i le tama o le aiga. Ioe. Ua matuai luluki lava ua niniva ai ma ou vaimaka. Na o lou pupula atu. Ioe. La e u mai lona papa atu ai, ioe, ae le o uso e faigaluega. Ma oso ai ma lou fia, Ia, ae i ai le talitonuga, e aoga nai polokalame faapenei. A fia o lou fia velusi, na e tau velusi le patua o le toeaina, ia ua e faalogo mai, fai mai la ua maua lelei mea o e asiata i le polokalame. Ia na te i lava lea o si toeaina foi lele la e, o le a ea le mea faapena mai ou maka e ke mai e. Ua misia au. A la e nofonofo ai i ou autafa. Malo le soifua maua, malo le lagi matafi ia te outou uma lava. Ia, aemaise i la uo ma paaga mamae a le tatou polokalame o le Blue TV ma le tatou Tautai Ae ma Asiata i lenei foi vaega o le afiafi. 37 minute o tea nei le itula e 5 le taimi a matou nei i Niu Sila nei. Ia, a faapea o lea e te eva mai fafo atu o Niu Sila, omiomi mai po o fea le sikeke, fea le atunuu, o le a le taimi ua i ai outou, ia po o e faigaluega foi, ia po o e ua manava, po o nofo fale, o le a lava. O le manaia ia o le tatou interact faapena, e pei ai lava la ia lea o lea ou te update foi ou te iloa atu ai lau faamalo e tatau ona avatu. Ioe, ne i te i ua ou faapea atu, a, faamalo atu i si ou uso ia Pinati o lo o feagai ma galuega, a o la e te taotooto i le falemai. Ioe, e faapena le faataitaiga, ioe. Ia ona faapea lea, ia, pei e tau faalili ea le alii lea ma ana polokalame. Ae manaia lava lou, a, ia pei foi la o lau faamalo atu i si ou uso ia Salitielu Risati, aua ou te iloa lava lau tama, faatoa ala. Ae talofa atu ai ia te outou uma le mafuta mai Palmerston North, talofa atu ia te oe le uso, ia aemaise foi ia le tautoga ia ma le aiga. Ia faatalofa foi la i si ou uso ia Niko ua i Tafiola e ma le tofi ia Vai. Hello, o a mai? Ia, tasi lea vaega e malamalama tele foi i au fai polokalame, ua leva foi ona matou mafuta foi i nisi o polokalame i taimi Ia o tama la ia lea e fai mai, ia o lea e mafuta atu i luga o, o le motorway ke faasaga agai, ia a la e faasagasaga i le TV. Ioe, soifua manuia. Feoi o le Talalelei, ia, faatalofa atu ona o le polokalame amata foi o lenei vaiaso. Ia, e le galo lava ia te au lau faatalofa, e afe ane lava lau faatalofa, ia, i le malae paepae o le galuega a le Atua. Faatalofa atu ai feoi o le Talalelei, so o se faafeagaiga, o le tele o au uo faifeau. Ioe, o isi au uo faifeau ou te le iloa o latou suafa. How amazing is that? Ia, o le upu moni lava, e i ai nisi o faafeagaiga, ia, o masaniga i luga o polokalame, ia, ae e le afaina lea, fai mai upu o le tusi. Ia, e le o toe tagata ese outou ma e ua aumau. Ia, o tatou lava foi o le tatou vaega e tasi. Faafeagaiga, ia, latou te silafia lou tagata, ia, latou te le silafia foi. Faatalofa atu ma ofo alofa atu Asiata ma le polokalame ia te outou. O a mai? O sologa lelei galuega a le Atua, o usitatai ea le lafo mamoe, pe o le a pa lou mafaufau i le taumafaiga o lenei lafo mamoe. Aua tou te fiu, ioe, leaga o tou taulagiga ia o le tou tautoga foi lea. Ioe. Aua leaga e fai tautoga i nei mea o faafeagaiga. Ioe, o le tautoga la lea a faafeagaiga, e le tauto i luma o ni faamasino, e le tauto foi ia i luma o, ae fai le tou tautoga i luma lava o le Atua, e na o outou susuga tou te silafia. Ioe, o le a matou tauto, o le a matou aputiputi, ia, le faafiufiu o amioga a lau lafo mamoe, o le a ou tauto, o le a ou vaai i ai ma le faamaoni, o le a le siia le isi, ia ae faasavali le isi, ia ae koso le isi, ia ae matua tiai i tua le isi. E faapena. Ia, o le a ou osi feagaiga ia te oe lou Atua, o le a ou alofa faamaoni i lau lafo mamoe, e le faapito lau faamaoni ma lou alofa i au mamoe pepeki, ia ma au mamoe malolosi, ia ae faasavavali pea mamoe mama'i. Ia, o faakaka atu faapena, ia na ua nofo fale sa atu ia ma finagalo foi, ia o faafeagaiga, aua leaga e osi foi feagaiga ia faafeagaiga ma le Atua. Ia, ae osi foi tatou feagaiga tatou o mamoe ma tatou taitai mamoe. Ioe. O le a osi feagaiga le lafu mamoe, o le a usitatai ma faaaloalo ma alolofa. Ioe. Ae soia le u mai o le tua o le taitai mamoe ae o fai tala a le faletua. Auoi, ka fiona e ka fefe. Ia aua leaga e faapena. I gaogao atu foi lava o mamoe ua silasila atu ua ova mai le papago mai o lipistiki a le faletua. Ua ilaila mai le laei a le faletua. I te i lava laia lea ua le talanoa i luma ma vaai le Tusi Paia. Na o le gegogego a o le ulu i autafa ia. Ia ui o lea, ia, ma e siga aka e amata le tatou polokalame. Faatalofa ia te outou uma lea ua mafai ona mafuta mai le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Outou i Samoa, e le faagaloina lava outou i a matou tatalo. O le a lava le tulaga o lo o i ai le tatou, e i ai foi lou talitonuga o lea ua tatou folau i lagima. Ioe. Ua amata lava ona taiga malie, ia, ma suiga malie foi. Ia, tulaga i si o tatou atunuu i Samoa, nai o tatou aiga, o lau lava fagufagu ma lau augani, e, taatia ia ngā mea o polokiki ma ngā mau mea e autafa, ae omaia tatou tutū faatasi ma fai o tatou aiga ma tatou faigauō ma tatou savalivali i le malu o le tai taeao. Ese le manaia. A, ia, a, fautuaga lena mo tatou uma. A, faatalofa atu ai ia te outou uma luga o le polokalame. Tina a Gauun, malo le mafuta mai, a, le gata i le alofa pinati ia tua i tai Masipau, malo le mafuta mai i lenei, i lenei vaega o le afiafi, ia, le gata i lea o le tama, ia, po o si ou uso laitiiti lea ia Fata Tamati, Fata Tamati le lua, ioe, oka le fia laitiiti o lenei toeaina. Malo, e le i taā foi lau ofe i lenei aso. A faatalofa atu ia ia tatou ia matua faaleagaga, ioe, si ou tama faaleagaga ma si ou tina faaleagaga, ae ia osoisoi mai foi i nai au tala ia fai atu i le aufaigaluega. Ae leaga la ou te talitonu e le maua ai la ia matou matou lafu mamoe, e leai lava ma se au tui patua i le matou lafu mamoe. Ae talofa atu i le susuga i le faafeagaiga Pastor Waiter Fata, ia, ae le gata i lea o le faletua, Pastor Melody, ia ma le nofo alo, aemaise la tama lea o o Ashatai ma Adonai, ia e faatalofa atu ai, ia aemaise foi o le Fine Victory, pea foi ia le toeaina matua lea ia Emmanuel. Ia talofa atu. E le faagaloina foi lau faatalofa le tina ia Lia. Lamositele Kapisi, ia e faamafuta mai lalo i Nelson. Ioe. Leaga o le vaega muamua o lau polokalame, o le vaega lea o lau faamalo ma lau faatalofa. Ae talofa atu ai la, maua foi ua le o atoatoa le malosi tele e faigaluega i lenei aso, ia, faatili foe mo le ae, faasailiili manuia i le Atua, aua foi le faa, ioe, faataupepeea le upu a outou matutua, ioe, mai aua le faataupepeea le manu e toe oso foi le la, ioe. Aua e i ai lava le isi, o masani i Savaii i le aiga o lou tina, sa fai matou solofanua i aso ia, ioe. A ou tuua atu la ou te alu atu foi lele i Apia leaga na ou aoga i Apia ou alu i se tuuaga i Savaii. O lou fiafia ia ou te oso i tietie solofanua. O i ina ou te faalogo ai lava i nai ou tama matua, nai ou uncles na matou o nei ae vaai mai i soona sasaga o le solofanua fai mai, se aua le faataupepeea se mea, ioe, ia o le a sasa, fai o mamafa, o a mo gapopo, o talo, o mea uma na e amo mai, a o la e saga sasa lava. Ia pei ua faatusalia foi lele, ae faalogo atu ua le o atoatoa lou malosi. Ia, e mafai lava, e i ai auala e te vili ai faanoi ma tulaga faapena. Mo le toe la alofaaga o le polokalame, e le gata o le tina ia Lia, ia ae o nisi lava foi sa malolo i lenei aso Gafua ona o tulaga le atoatoa o le malosi. Ese mai la ia oe lea sa tatau ona e alu e te faigaluega, a ua matua laualuga lou lava ioe fealoalofai. Ae talofa atu ia Tulasunui Tony Vaai, ioe, tasi lenei o pou malosi o pou fitu o le Fale Malietoa, aua foi au matagi ma le tausiga. Ia, ae tainane le matua ia Faamausili, Mauala ma le aiga sa Mauala i Vao, Susu Taito ma Seiuli ma le Foaialii. Ia, tulou le nofoalii o le Tupu, aua foi le susu o le Tapaau Faasisina, malo le mafuta mai. Samuelu and Jane Iubati, ioe, kia ora, kia ora, kia ora, talofa lava ia te outou. Malo le gata i lea si ou tuafafine ia Ruth Felice, ia, ma le tautoga foi ia Felice, ioe, tamaiti nofoalii. Faatalofa atu ia te outou le mafuta mai i Sini, Ausetalia, aemaise lava le tulaga o le lockdown na i ai outou. Ioe, ke kou ke iloa, ou te nofo ma lou loto momomo i le alofa atu ia te outou. Ona e fai si, na ou faitau atu i tou news i le aso lenei, ola se toe sii i luga o le tulaga foi o latou aafia, aemaise le toe pipisi ai o le alu a le tama lea o Delta. A, le isi vaega lea o le siama o le Koviti, sole, sau lava le double le triple a ua toeitiiti, a, trouble. Ia, a faaataata lafoga ua taumafai e faafiafia lou loto. Ae o le iuga o matou polokalame ma fautuaga, vaai lou saogalemu, tautuana ma oe lou saogalemu. Aua foi e te naunau e te alu e sioki ma tulaga o pau la e fai mai i maketi ma faleoloa tetele, ia ae galo ai ia te oe e te ono satia ai lou soifua maloloina. Jeremiah Lemi Kolio, faatalofa atu ai i le atalii ia Jeremiah la e mafuta mai, aemaise foi nai ona matua e mafuta mai i le afioaga o Amaile. Ioe, na ia, na e aoga i lenei aso, ioe lae, ioe. Malo lava ia te outou. Queenie Leti Alama Pritchard, malo le soifua manuia, le mafuta mai na i Brisbane i Ausetalia. Tatou, na oo loa i Brisbane, manatu, o le a tatou mei tatou update. Leaga e taua lava foi e i ai isi update ou te fia avatua mai ina i Brisbane i Ausetalia. E le gata i lea, a feoloolo nei a tatou tala otooto o lenei aso, ia ou te iloa foi o lena ua laualuga ma outou silafia foi nisi o tulaga iuga o faamasinoga mai Samoa. Lea foi sa faailoa atu i le post a le tatou ET Live. E le gata i lea o nisi o tatou fale faasalalau. Toe faaauau ai laia o nisi o faatalofa le gata i lea vaega o le tatou polokalame. Ia, ma le isi vaega, oo atu ai lea o sau tala. Ia, o lea la ua asiasia mai, ua tou silasila mai, ua taunuu mai ai i lou ofisa, ia le tama sasao la lea, le pai lea lea na folafola atu i le vaiaso lea na tea nei, e le tuafafine ia Shirley, ia le gata foi lea, o le la auaunaga. Lea la ua oo mai i le matou ofisa, ia, se i sema la se taimi e uma ou faliu atu ai, sao ai le matou faifeau, I'll come back to you after. Tatou mei e tatou updates muamua, ae le i faia le tatou updates, pisi le auala a matou i Aukilani. Na o fautuaga masani, ua e silafia, na ua i ina le tofa ma le faautaga e te iloa ai magaala e tatau ona e afe ifo i ai ma e tuitui mai ai lou saogalemu i le fale, ia e silafia foi magaala e le tatau ona e uia, ia aua e te pogia ai lava ma e valiago ai i luga o le auala ua matua pisi. E le gata o le pisi, ae te iloa le isi vaega ua ou manatu ae le i alu tatou update, o le vaega lea o le tele o le road works, galuega o lo o fausiaina o auala. Tasi lena tulaga ua atili ai le poloka o matou i Niu Sila, ona o le tele toeitiiti lava na o lo o oso mai fafo ma le faamalama ma le potu o faamalama. Leai ou te le oso faamalama. Na o le susue mai lava o le faamalama o lota fale ma ota sau i fafo ma lota fale. Amata mai loa i luma ae lava o matou, ola le mea o le cone mumu e amata lava ona fai mai le auala i ina. Ia, e faamanatu atu la, a faapea foi o lena e te silafia, le tele o le road works po o galuega toe faaleleia o magaala i totonu o Aukilani ma le pitonuu lea e te nopiai ai. Ia, kami se isi mea e te iloa e te vave oo ai i le fale. Tatou updates muamua, tatou mei atu i Ausetalia, tala faanoanoa lipotia mai ai le tau faaola ai ia, po o le tau saili malosi ai mo se soifua o se tasi o alii iloga i le lakapi a Ausetalia, tagatanuu o Toga, ia ae silafia uma e le toatele o Samoa, susuga ia Toutai Kefu. Manatua silasila mai le ata lea o le a tuuina atu i luga. A o ia foi o le coach a le au lava lea ua silasila mai. O le recent photo lea o le susuga ia Toutai Kefu. Ae na maua lou avanoa i le taimi tonu lea o le taaloga a Toga lea na fai nei manumanu sa maua lou avanoa ou te faatalofa i le uso po o le susuga i le alii faiaoga. Ia ae paga lea, faateia lava foi ia i tala ua maua mai analeila i le taeao. Osofaia e ni aualii a se toatolu le fale o le susuga ia Toutai Kefu. A, lea la avatu a ma nisi o na ata ia sa taalo ai o ou te iloa e toe tau tatafa mai ai lou, lou manatuaina foi o se tasi nei o numera 8 logologoa a le Wallabies lena. Taimi tonu lava lea o le 99, lea sa siampini ai le au lea a le Wallabies i le suega siampina o le ipu o le lalolagi. Ia, a ua lipotia mai, tala mai a le ABC Australia, ia o la e, ioe, ua matuai tulaga ogaoga le soifua. Ioe, faatamaia, feosofai le aualii toatolu ia i le maota o si tama lea ma si ona toalua ma si ala fanau o le tama ma le teine, lavevea uma lava latou. A o le au gaoi, ioe, ia, a fiafiaga o le tala fiafia, ua maua, na maua lava le isi toatasi i le taimi lena, i le fesoasoani atu a nai aiga tuaoi. Fai mai le faamatalaga o atu ai totonu, faaaogaina le agaese, le naifi tulou, ia, ma tatui ai ia itu tino ma i le manava, faasolo ae i le fatafata, tulou lava le faafofoga ina ia faafaigofie ona manino. Ia, o lea la matuai ogaoga tatou tau fai tatalo foi mo lenei tamalii po o le toa foi o le atunuu o Toga, le gata i lea o se tamafanau a Ausetalia i lakapi. E, o tatou Samoa e aiga uma lava le Pasefika. E tau, e tau i lou mafaufau le tala foi lele a tuia lou vae matua tulou, e tau lava i lou mafaufau ma tito, totino uma o lou tino, ia le tulaga tiga ma le loto momoia. A lagona foi a lou faanoanoa, manaia ia foi i le taimi lea na faatalofa o se tagata foi ta te vaai atu e aga tausafi, o le tagata tele le tino, ia ae aga malu. O ia foi lea o le faiaoga a le au lakapi a Toga i le taimi lenei, le tausaga lenei, ia ma le faatapena atu i le ipu o le lalolagi. Ia ae peitai, o lo o taofia o ia i le falemai tele i Brisbane i Ausetalia. Ia, e tau togafitia ai. O la e tulaga ogaoga lava, ia, le susuga ia Tautai Kefu. Ia, aemaise o si ona toalua ma si ala fanau o le tama ma le teine. E tau manua mitimiti la ia la si ona faletua aemaise foi o si ana fanau. Ia, a o le susuga ia Toutai Kefu, ia, ua matua ogaoga lava. O le faaupuga lea e aumai e le faa-Peretania, he is fighting for his life. Ia, a sau loa la le ituaiga tala lena, somebody is fighting for his life in the hospital, it is not a good news to hear. E le o se tulaga lelei, e le o se tulaga e mimita ai se isi. Ae tatou taufai tutū faatasi e tatalo, ia, tatou prayer warriors, i latou foi o le malosiaga lea o le tatalo lava ma tatou uma lava. Ia, na ona faamanuia atu i ai ma momoli atu i ai ia alofaaga i luga o le Twitter. Ia, ou te vaai atu na muamua atu i ai alofaaga o le au Samoa, na ia alo foi lakapi susuga ia Sonny Bill Williams, ia ma nisi o i latou, lena sa faamanuia ma faamalosiau atu ai. Ia, a o go through ai foi le aiga i nei taimi faigata. E ese lava foi le soifuaga. E, o le lesona, ua e manaia lava le avatu o tatou update, ma avatu ai ma le lesona. O le lesona, taua o le mea lea. A loka lelei lou fale, vaai po o saogalemu. E i ai le taimi foi lele ua avea ai lou masani, habits foi lele, leai o le matou fale, e taua ia, e taua ia, leaga e i ai ia ou aiga ma au uo e masani foi ona ou faia le tala lea. A o lau taavale ia e taatia unlock foi lele, taatia e le lokaina, e i ai foi ki i totonu o isi aiga e faapena. Ona ua latou trust ina ma talitonuina le sefe mai lava i le fia tausaga o nonofo. A, pei e faapena le natura o le soifuaga a tatou. Ia, ae galo ai, o nai avanoa lava ia e osofai mai ai le fili e te le mailoa. Ou te iloa foi o nofoaga ia lea e nofoia e tama sasao ia e ua retire mai taaloga faava-o-Malo ma autetele, e le soona omai nonofo foi lele pei o, pei o tatou i Otara. A, e le faapea ou te gagavaleina ia, ae o le uiga o lau tala, e seasea filifili i eleele ia ona o le saogalemu. E le faapea foi ua ifo nonofo i ina i Woodridge, a, i ina i Marsden i Ausetalia, i foi i ina i Logan, ia, ma Kingston, ma pitonuu faapena i, e tulalata atu ai i ina. E le filifilia aua leaga e tilotilo mamao i latou, e faaaoga foi le seleni ua maua e o ai i nofoaga foi na faatoa nofoia, a, new developments foi nei. Ia, a lea e oo atu ai ia le fili. Ia, a tatou fai tatalo faatasi, faatalofa i le toafina ia Tumema Alo ia Moa, e le gata i lea, ia si ou toafina ia Salani ma le Tautoga, lea e mafuta mai Brisbane, Australia. Fiugalo Metotisi ma outou uma lava. Carolina, malo lava le onosai. Tatou mei ia i fea lea tatou mei ai? Tatou mei i Samoa. Mo i latou foi e fiafia i le, i aemaise lava foi ia le finauga foi o lo o i ai nei iuga o faiga palota ma faatosina. Ia, itumalo o Aana Alofi numera 2. Tatou atu i ai o lena ua maea. Tasi lea o case umi. Te iloa foi lea na avatu i luga e le ET Live ma nisi lava o le Global, Samoa Global Media, ia aemaise foi le Samoa Observer. Na ua i luga uma ia le faaiuga o tatou faiga palota la, leai, le o palota laiti, toe faasao atu le faamatalaga, a tatou cases o faatosina talu mai le palota tele lea sa maea i le aso 9 o Aperila. Aana Alofi numera 2 lea sa manumalo mai ai ia le afioga i le Laau na Fausia, le afioga ia Aiono Afaese Toleafoa. Ia, o le alo foi o le sa tu i le foe sa avea foi ma Fofoga Fetalai o Samoa i ni tausaga foi e tele, paeaiga ua tea atu. Lea sa manumalo mai lalo o le faamalu o le HRPP, peitai, ia, faaiuga o le Faamasinoga lea sa fai taualumaga i le taeao analeila, luiina ai e Lolo ma Tauama po o le tina matua, ou te iloa le tina matua lea, lea i totonu o faiga upufai nei a vaega uma e lua HRPP ma le FAST, ou te iloa foi o le tina matua i totonu o le Vaega Faaupufai a le FAST. Lolo ma Tauama Eseta. A silasila mai ai ia ia pe a faapea o lena e te tau mafaufau lava lau computer po o faapefea ia foliga o i latou nei ou te talanoa atu ai, lena tina matua lea le afioga ia Lolo ma Tauama Eseta. A lea sa ia aluiina le nofoa lea i lalo o le faamalu o le FAST, lea sa maea le palota foi lea na tulai mai ai ia le lilifa o i latou na palota ia Aiono, le afioga i le Laau na Fausia, Aiono Afaese Toleafoa. Ia, peitai o lea sa tuuina atu e le tina, ia, tele faiga faatosina sa i ai. Umi la le case lea, manatua foi le case lea sa fai fai tau ave i tua, na i ai le maliliega e ave i tua. Foi lele e o e toe sort out, ae i ai le vaega e le i faamalieina i le tula, i le faamasinoga, na afua ai ona toe valaaulia ina ia faaauau le case lenei. Lea la ua alualu suataga o le vaatele, o le taeao analeila lea sa lauina ai le iuga, ma ua tulai mai ai, ua faamaonia faatosina solitulafono a le sa manumalo le afioga i le Laau na Fausia ia Aiono Afaese Toleafoa, silasila mai i le ata o le, pe a faapea o lea e te tau e i le ata o le afioga ia, se i tau sue atu le ata o le afioga ia Toleafoa. Lea la ua faamaonia e le Faamasinoga, ua void, o le faaupuga faa-Peretania lena, ua voided, pe ua faaleaogaina. Lona uiga la, ia, ua toe foi foi ia Aana Alofi numera 2 i le latou faiga filifiliga, lea e lavea ai Fasitoo-uta, le itumalo lena. Lea la ua toe foi e o e tapena mo le faiga palota laitiiti. Ae o le siusiu o le faaiuga lea, ia ua leaga o talaga lea e aumai mai Samoa. O le a foi, o le siusiu la o le faaiuga lea, o lea na toe counter mai e le afioga ia Toleafoa, o ai foi ia Aiono Afaese Toleafoa Faafisi. O lea na ona toe counter mai ia le tagi e faasaga i le afioga ia Lolomatauama, faapea mai sa e faatosina foi oe ia. Ia, ae sau le iuga, e le faamaonia tuuaiga ia. O lona uiga la, o lea la ua le mafai ona toe tauva, ua faaleaogaina le nofoa, faaleaogaina le Malo sa i ai le HRPP a le susuga ia Aiono Afaese Toleafoa Faafisi, ua le mafai ai la ona toe tamoe mo le isi 15 tausaga. Ae o lea e mafai lava ona toe tamoe ia le tina matua po o le afioga ia Lolomatauama Eseta i le faiga palota laitiiti. Pe a faapea na e finagalo e fia tamoe ai, ia seivagana ua faapea le loomatua, ia ua lava i i, ia ae sau se isi e alu. Ae o le tulaga manino lena lea ua aumai e le Faamasinoga, ia e mafai ona toe tamoe ia le tina matua ia Lolomatauama i le faiga palota laitiiti pe a tusa i lalo o le faamalu o le FAST. Faamaninoga lena o le vaega lea ia Aana Alofi numera 2. Na, le ata lena o le afioga ia Aiono Afaese Toleafoa Faafisi, po o le alo foi o le afioga foi ia Leaupepe Toleafoa Faafisi, lea foi sa tu i le foe ma avea ma Fofoga Fetalai, tasi lea o Fofoga Fetalai umi foi ma matua ma leva foi i totonu o le Palemene. Ia, faasolo le isi tatou update, e lua tatou cases na lau le iuga i le aso lenei. Le isi o le tatou cases mai le itumalo Falealili numera 2. Falealili numera 2. Manatua foi o le case foi lea Falealili numera 2, o lea foi sa manumalo mai lava le paeaiga na tea nei. 5 tausaga lea sa seei mai ai le afioga i le Gafatasi, Fuimaono Samuelu Teo. Ioe, tou silasila foi le tagata foi lea tino, ia, tino lelei lava i totonu o le Palemene. Ia lena, o le afioga lena i le Gafatasi, Fuimaono Samuelu Teo, lea sa i lalo o le faamalu o le HRPP, lea sa manumalo mai ai i le 5 tausaga talu ai, toe manumalo i le faaiuga o le palota lea na tea nei. Peitai, o lea sa luiina e le afioga ia Vele, ia fetalaiga ia Vele Taloola Fuimaono Avauli, ia le nofoa lea, lea sa la tauva mai ai i le faiga palota, peitai, e le i manuia la le taumafaiga a le fetalaiga a Vele Taloola Fuimaono Avauli i lalo o le faamalu o le FAST. Ae i ai le vaega malie na tupu mai ai, ia sa o atu foi ma avatu le tagi i le faamasinoga, ia ua molia ai e le fetalaiga a Vele Taloola Avauli, ia le faiga faatosina a le afioga i le Gafatasi ia Fuimaono Teo. Na ave foi la i totonu o le, tasi foi lenei case fai si umi. Ia, na toe counter mai foi laia, lea la silasila mai i le ata o le fetalaiga a Vele Taloola. Ae lea foi la lena, lea foi la na toe counter mai e le afioga i le Gafatasi, tusa ua toe molia e le isi, le isi, le isi, faafaigofie faapena. E molia atu e le isi, le isi, ia faasaga mai le isi toe molia le isi, na e faatosina foi. O le iuga ua tulai mai, faaleaogaina le nofoa o Falealili 2. Faaleaogaina solitulafono ua faamaonia faiga faatosina a le Afioga i le Gafatasi Fuimaono Samuelu Teo. Ia, ua faaleaogaina, ua leai foi la se nofoa o lea itumalo. Ae o le iuga o le counter lea sa toe faafoi mai i le fetalaiga ia Vele Taloola, ua faamaonia foi e le Faamasinoga lana foi solitulafono, ia, ina ua maea ai ona iloilo le mataupu. Lona uiga la, o le case lea e fai si ese mai ma le case a Aana Alofi 2. O Aana Alofi 2, e faamaonia le solitulafono a le isi, a la e faataga la e le o faamaonia le isi, la e mafai ona toe alu i le palota laitiiti. A o i la i le itumalo Falealili 2, fai o le oti o le na tu i le, i le tootoo, ia, ifi atu ma le na tagi, tusa ua faaleaogaina uma laua, E le mafai foi la ona toe maua se avanoa o se isi o laua e toe tamomoe ai i le faiga palota laitiiti pe a maea uma ona faatulaga cases ia o totoe ia i tagi. O le faamaninoga la lena o le vaega lena. O lona uiga, ia ua lua nofoa ia ua toe aveesea o le Vaega Faaupufai a le HRPP. O lea ua lua nofoa ia ua toe aveesea. O le uiga o lau tala, faatalofa atu i le toatele o i latou i luga o le polokalame. Raymond Taala Gataileo, le tofi a Shirley, faafetai tele mo le pai. E uma makamaka mai le lalolagi ae ia toatasi le apu pai lea i luga o le tatou polokalame. Ae se i fai lava la, ia, se i fai atu lava lau tala lea, se i uma ou toe foi mai, sina umea tovia, ia aua te popole, e uma ou messenger atu e faafilogomai atu. Faatalofa atu ai i le fetalaiga ia Tuautufala. Fai mai ki koi sa mau, ioe. Ia, faigata le afio o le Sao Faapito ia Aleniu, ia e tainane le afio alo o le Sao. Ia, afio foi le matua ia Taliulu, ia ae a le tausiga a le aiga paia o Salevalasi. Ia, e pola puipui e Tuisamau ma Ituala, tama ia o Tuautu, o Vao, ia, Fatimau ma Koiloa. Ia, malo lava le mafuta mai. Mo le alofaga i lena itu o le tatou aiga ia ma le tatou nuu i Sini, Ausetalia, aemaise outou uma lava le mafuta mai ai. Malo lava le faatasi mai. Ia, ua taofi e le Koviti tatou femalagaaiga. Ui o lea, se i tatou toe foi mea, se i fai atu lau tala a. O le mea lea e malie tele i lau vaai atu i faamasinoga nei, ua faatoa tupu lava lou manatu lea ina ua tulai mai tulaga i faamasinoga ia ua pauu ai nai sui o le HRPP. O le uiga o lau tala, ou te lagona a na faapea e tagi uma lava ia i latou foi ia na, lea e tagi e faasaga agai i le vaega foi lea a le HRPP lea na, aua e i ai isi cases ia na, lea na toe fiu e sue ia molimau. Ioe, lea e faatali mai le faamasinoga i totonu i molimau e o atu e fai molimau, ae toe ta sue mai ua tapiki e taavale ma toe aveese mai ma Mulinuu. Ae ou te lagona a faapea nei e taunuu uma nei mau faamasinoga, ou te faafetai au ia. O le upu moni lava la, aua leaga o lea e faavae lau tala i luga o iuga o faamasinoga. E le o se tala fatu lea ou te fai atua. O lea e pei e lilifa i iuga ia e aumai mai Samoa. O oe foi na e te faamasino e te maimoa mai. Ou te iloa e te agree i lau tala lea e tau fai atu. O lona uiga a na le sao nei faaiuga a nai sui foi ia lea na toe malilie e ave e faaleaogaina nofoa, pei la o Falealupo, pei o i i le vaega lea e i ai ia Saleimoa ma, ia, faasolo mai ai i i le vaega foi lea pei o lea sa i Loau, ia ma nai nisi, o na e te, ua ou le maua tele. Ou te lagona a na le malilie tagata ia e toe ave i tua, lona uiga o le iuga o si a tatou amio lea, 15 tausaga e te nofonofo e te le toe alu i se faiga palota. Ma ou te lagona foi la, e le o se faiga fefefe, aua e i ai le upu lea na ou faalogologo foi lele faapea nisi, ia ua fefefe uma ia nai sui ia a le HRPP, tulou foi a ua taua le Vaega Faaupufai, ma ua fefefe uma ona o le Tulafono. Ae ia au, e mafai ona ou faaigoaina faapea, ou te faafetai i lo latou loto talia o le amiotonu. A, ia ua alaga a fua faale-mafaufau, o le mea tonu sao lava lena ua fai. Ioe. O le mea tonu sao lava lena ua fai. A, le tulaga lena o lou faamavae, ae toe o e toe finau mai, toe sau i le auala sao. A, e, ua manatua i lou loto taimi foi ia a e alu atu nei, ke alu atu nei la e kiu se laina e te fia alu ai i luma e totogi lau pepa, a, pe totogi lau, e te alu i Savaii. E te iloa, e te lagona lava i ou tino lou alu atu e shortcut i luma, ua e kipia i tua le laina. A o le tele o nai toeaiina ma nai loomatutua la na tutu toeitiiti tai itula o umi na tutu. Ae alu atu oe i le tagata malosi, alu atu lava e sikipia atoaga, ae faaaoga nai au tamai metotia i lou faaiviivi maka atu i lau tama lea la e totogi ai lisiti ma pepa e te masani ai. A. Tau e le vaga, ia ua faapena, na o le faloa o le ulu faapena, ivi solo atu lava le maka, ia gego mai loa lau tama lena. Ia e faatafatafa atu ai autafa e faatafatafa atu lava faatafatafa. Ke ia la ia ua e tu ai i luma. E mafai ona ou tago faamatala i le faafaigofie le tulaga o le ituaiga mea lena lea e tupu nei. Ae o lou faafetaiga, tama foi na le gagā alu atu lava i luma, fofola aua leaga e i ai isi o i latou o ni loia. Ia o lea na manino ai tala na aumai mai Samoa. O le fautuaga lea a le Faamasinoga na ave ai i nai loia ia lea na, lea foi na manumalo mai cases, ah, oh sorry, lea na manumalo mai le palota, ae tamomoe i lalo o le faamalu a le o le HRPP o le FAST foi. Lea sa ave ai ia le tuualalo a le Faamasinoga e sili ai lou faamavae. Koe ave le nofoa e koe filifili sao mai tua. A, koe maua ai lea o sou avanoa e koe sau. Ae afai lava lou fia matautia ma e sau e ke sau foi lele pei o le laa le faale a. E fai la o le 15 tausaga e ke malolo ai, ae faaleaogaina atoa ai ma lou laisene loia e ono practice ai ia oe i Samoa. Vaai la i le tele o lena faafitauli. Ia sau loa, a, o ia le toeaina foi lele, ia, le, ia sau loa le fasi popo, ia le fasi esi. I know school before, ia, ae o mafaufauga ua tutupu mai, ona o le tulaga o iuga o faamasinoga o lo o i ai. Ui o lea, ia, tatou tuu i le Atua tulaga o le toe foi ai o nai itumalo laiti a latou faiga palota laiti. Lona uiga, o le a faataatia atu foi e le tatou ET Live ia tulaga e i ai faiga palota laiti. Ia pei o le faatulagaga o miligavaa foi ia Samoa i i tuuga fautasi o le a e te maua ai le atoatoaga i luga o le ET Live. E le gata i lea, o le tautua ia nisi foi o tatou pega faasalalau. Nai tatou updates na e lua mai Samoa. Le isi tulaga foi ia, aemaise o i latou fanau aoga, manaia faatoa maea ia tulaga o tauvaga lauga faa-Peretania aoga i Samoa, e vasega maualuga. Ia, lea foi la ua sola ai ma le Kolisi o Samoa ia le tulaga i le sili, ioe, sili foi le Kolisi o Samoa. Ke iloa lau tala, ua toe pau lava le matou aoga ua ou alu ese mai ma Samoa. Tulaga ia o le tauvaga lauga faapalagi. Ae ou te fai atu lau tala, e uma loa lea, tatou omai loa lea e fai sina tatou tamai break. A o taimi ia ua aoga ai, ou te le tau atua lau aoga vagana e te silafia. A ua tau le sau ai i luma le matou aoga i tauvaga lauga faapalagi ona ua ou alu ese mai ma Samoa. A o aso ia a ou i ai i Samoa, oh, e le taitai lava foi, ioe, o le matuai, a o au upu la, o le maualuluga ia o au upu e faaaoga i au lauga. Ou te le taitai lava ona ou faaaogaina le grammar faigofie lele. Sao ai le gagua a le loomatua. E le taitai lava faaaoga e lau tama se grammar. Ioe, ioe. E oso ai e faaaoga le grandpa. We'll be right back. Ioe, se i tatou toe foi mai e faamoamoa le apapai lea, ia ma faaauau atu nisi a tatou tala otooto pe a maea ia tatou faasalalauga faapisinisi nei mai le tatou Pacific Easy Money Transfer, e gata i lea o le Pacific 40, ia e le gata foi lea o le tatou Pacific Business Hub ma le auaunaga i totonu o Niu Sila nei, ia aemaise o le SecuWorks. We'll be right back. Te tautua ma le auaunaga a le Maota o Samoa Service Station nei Tuanaimato. Matou te utuina lou taavale ma le tele o nisi o matou auaunaga eseese. Ae le gata foi lea, matou te siakiina foi lau taavale. Matou te sapalaia foi suauu mo lau taavale. Afai foi o vaivai pao lau sa, aua la e te popole, matou te sapalaia foi le ea mo lau taavale. Mo lou nofo silafia, muamua, tape lau taavale pe a utu. Lua, tape lau telefoni i le taimi e utuina ai lau taavale. Ma le vaega mulimuli, manatua foi, e matuai faasaina lou taumafa tapaa i nofoaga faapenei. Maota o Samoa, o le Maota mo Samoa uma. Matou te fiafia e auauna pea mo oe Samoa. Faafetai le afio mai. We'll see you again. God bless. i vili mai tinā o tamaiti mai Niu Sila mai vaai lau talofa vata lea e lafo mai le telefoni feaveai. O le mea pito sili ona manaia ai le talofa vata, ia aua e te le tau alu i se ofisa foi lea se i tatala le ofisa. Mai ai le Aso Sa, Aso Gafua e tau ai i le isi Aso Sa. So o se faleoloa faigofie, aemaise o lea e te fealuai ma lau telefoni taimi uma. O lona uiga, na ona sau lava le talofa vata ma le tinā o tamaiti, sau sao loa i le faleoloa. Seki, talofa vata. Ia, toe faatalofa atu Samoa i lau sila faafofoga i lenei vaega o le afiafi. Taimi o le uati lea ua 13 minute ua tea nei le itula e 6 i le tautua foi ma le auaunaga a lau Blue TV e le gata i lea o le tautai ae ma Asiata i lenei vaega o le afiafi. Ioe, Aso Gafua o le uluai aso foi o lenei vaiaso. Ioe, faakukugata talofa atu ai ia Vaoita M. Utah ma le tou mafutaga, Raymond Taala ma le mafutaga le gata i lea o Laina Tuu Young. Malo le mafuta mai ia te outou Johnny Tauti. Malo lava le faatoatoa uso. Gata i lea o le tuafafine a Bill Mose Matiu. Ioe, faafetai lava foi mo le ia, mo le lunch. Ae le gata i lea, si ou uso ia Mua, ioe, talofa Tumua, ia ma le tautoga ia Vai, lea e mafuta mai. Toatele lava outou, M. Mateo, ioe, si ou uso, ia uso, usoalii fesolai lea e mafuta mai luga o le polokalame, malo lava. Le faagaloina foi ia si ou uso ia Laki ma le tautoga ia Rina, ioe, lea e mafuta mai. Ka miki o le maka makangi. A o tatou ia, e le avatua le isi tatou update lea. Manaia nisi o tatou update ia la tuuina atu. Ae ou te momoli lau faamalo ma le agaga faafetai tele i si ou tuafafine ia Shirley. Ia, ma le tatou, lea ua e silasila mai ai. Oh, se i tau kuku mai lalo lau laptop lea. Ia, ae e silasila mai. O le pai lenei, manatua le vaiaso lea na tea nei. Aso Lulu lea sa fai ai lau polokalame foi lea ma i latou pisinisi laiti. Faalauiloaina o nai a latou pisinisi laiti. O le polokalame la lena lea ua me'i mai le aso Lua. O le aso la taeao e toe e fai atu ai po o ai foi nisi a tatou pisinisi laiti lea o le a faalauiloa. Ae o le aso Lua o le vaiaso lea sa maua ai le avanoa e faatalanoa atu ai le faipai lea matautia la tuafafine ia Shirley. Ioe. La tou silasila mai, ke fia manao se i kofo. Ioe, kofo le pai lea a tou silasila mai ai i luga o lau polokalame. E lelei lava ia, fai mai le tala, o le a foi le tala a le Tusi Paia lea fai mai, e lelei, e toa talitonu lava ia ai ina ua vaai pe kofo. Ioe, se leai e le o sila, ia la e oso foi lava fai mai e talitonu lava sila. Ia la kofo la tatou pai. Wow. Fio lae. A koe silasila mai, a koe silasila mai, e lelei lava le faamaonia. Ioe. Ua matua faasaoloko lava au e le matou TV i luga o le, i le api lea. E loa. Sili koe mea avatu le api pai lea tuuese atu ai goiga o ke au manga uma ae galo i le polokalame lea e fai. Oka se manaia. Tofo lelei. Lea foi ua tofo ai tamaitai o le matou ofisa faasalalau ia Pea ma Claudia. Lea la e augani mai lava e tuu ia lau kofo i luga o le TV avatu se i ai pai ua la. Ioe. A faapea la o lea e te maimoa mai ae ae tau saili se faipai. Ioe, ae faapea ua ou te iloa, o lau tala lea e fai atu, e le avatua ni tatou ni au tala faaoleole i luga o lau polokalame. Ae o au ou te fiafia e kofo foi pai foi, ou te fiafia ou te ai pai, ou te fiafia lava i pai fala ma pai faapea custard ma, oka se kofo manaia, paleni, crunchy lona, le a le tauga o le mea, o lona base, ia, fetaui lelei lona suamalie, aemaise la o nai, o nai pei ni, o a ea pei ni tamai falaaiga ma molipula me ma isi vaega ia, ma le salagi la a le tama foi lea le faapinaki, tamai pinaki no. Ia, aua tou te aisi mai fua. Ae a lena, omiomi le numera lea. 021, mo outou le faafesili mai pe faafefea ona maua le faipai lea. 021 090 31 287. 021 090 31 287. Ai, number one. Ko lo pulo faafetai atu ai mo le faamalo. Ia ou te iloa foi lava o aao o si ou uso ia John lea na palupaluga le tama lea. Ese le manaia tofo lelei. Ia, message i ai ia Shirley John Saumani i luga o le Shirley Saumani na e silasila mai i luga o le live mo le tatou messenger, le Facebook, message i ai. Ia ma oka sau pai e taugofie foi. Ia, mo oe ma le faamoemoega. Ia, pe a faapea o ngala e sauni e celebrate lou 900, oi lou 90 tausaga. Malo le onosai, malo lava le faatoatoa ia te outou. O le isi a tatou update, o le vaiaso na tea nei na faamaonia mai ai o le a toe tipoti atu i Initia se tasi o alii ua leva ona aoga faigaluega i nei tulaga foi e o pemita faigaluega. Ae ua maua e leoleo, malie ia o fika le kaka lea, o le kaka e susuga ia Sing. Silasila ifo i ai. Tusa maua e leoleo aveave oga le maula lea. Ae se i tuuina atu ia le ata. Ae ae te i ua faatu e leoleo ma faafeula atu le paluni a le a siaga susugaga lea. Ua ova atu ma le 100 milligrams ia le ova faatulagaina. Manatua e gata i le 50 milligrams le faatulagaina foi lea o le ituaiga oga e ono mafai ai e le leoleo ona filifili pe tuuavanoa ia oe. Ae faafeula atu le paluni a le ula lea, ua silia, ua tapo, 100 milligrams. O le uiga la o le faamatalaga, ia, ua faamau, ua sauni ma le leoleo e fai le ticket ma suesue foi lele, ua laga popole le alii lea e ono afaina ai lona visa. Ae fai ma le faatoesega ma le talosaga a le tagata, malie lau susuga i le leoleo, fai na ou avatua le 200 cash lea i lau taga. Ua tatou vaai tatou i, faapea foi au ia e le iloa e Initia fai nei mea alii ia. Ia ae o le talosaga lena ma le augani a le susuga ia Singh. Ioe, fai mai le leoleo, ia ua e silasila atu i tama sasao na, ae ou te lagona ana ana se leoleo Fiti po o se Toga, leaga ou te iloa foi nei leoleo Samoa e le itaita ia. Ofa i ai le $200 cash na i luga o le tatou Herald ma o le cases lea na tupu mai le tausaga na tea nei, peitai na umi na faataofi mai le tulaga o le o le o le tau filifiliga ma le iuga o le faamasinoga pe toe po o le a le mea o le a fai i le visa o le alii lea. Ae o le mafuaaga ia te au, fai mai le faamatalaga a le iuga o le faamasinoga, aua o lea o le a sauni e tipoti toe faafoi i Initia. Ia, ae fua faale-mafaufau, e te misi alofa, aua leaga e le i ova, e le i faapea na overstay-a. Ae fai mai le, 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 le tolaulauga a le faamasinoga, e le o le vaega i lona taumafaiga o le ava malosi i le ova atu i luga lea i tulaga ogaoga. A o le tulaga ogaoga ua mafua ai ona revoke pe aveese lana pepa faigaluega ma faasauni e toe faafoi i Initia. Ona o lalo o le work visa lea na apalai e le, e le uso ia Singh po o le alii Initia lea, o le tulaga foi lea e tau o le essential migrant skills. Taua foi mo lou faafofoga mai oe lea e tausaili sou visa faigaluega. O le essential migrant skills, o le uiga foi lele, e le so o se fale faigaluega e aumai ai le pepa faigaluega lea. Tama foi lele e aumai sao lava i lalo o le galuega e te agavaa ai oe lea i lou tomai. Faataitaiga, a faapea e te sau o le tomai ma certificate na ia te oe o le uelo, e te le alu fua la i se fale pai, e te le alu fua i se pamu penisini, e te le alu fua i se fale moa po o le a lava, e maua mai, e le mafai ona ofa mai e tama na. E na o se kamupani uelo lava e mafai ona latou aumaia lou pepa faigaluega. Ena e tau o le essential migrant skills. Ese mai general work visa foi ia e le maua mai solo i so o se mea. E tele lava la ina lilifa le faiga o visa nei agai i tagata e malaga mai Asia, Initia, Saina, tulaga faapena. O le fai mai la le tolaulauga a le Faamasinoga, ua mafua ona fai le matou faaiuga e faaleaogaina toe ave oe i Saina, oi i Initia, ona o lou le faamaoni i tulaga foi lea o le bribery. Aua o le faa-Peretania o le tulaga lea o lou nofo ma faapopoto, faasese, ia ma faaosooso ia le o lo o enforce ina le Tulafono, le leoleo, e soli le Tulafono. E se kei ou faitau atu ai i le afiafi lenei ae le i tapena mai lau polokalame ma news update. Ou te aka, ou te misi alofa, ou toe faanoanoa. Ia, o le Tulafono lava ia o le Tulafono, e i ai foi taimi e sau ai le Tulafono, ia, fair enough, pei la e sao. Ia, ae i ai foi taimi e sau ai iuga o faamasinoga, pei la a toe fua i lau polokalame o le vaiaso lea na tea nei na avatu ai le otootoga o le si tamaitiiti Toga foi lea, si tamaitiiti lea e fusu foi lele, lea e tele lona lumanai faapea o le a avea ma siamupini i tulaga foi lea o le MMA, Mixed Martial Art. Peitai, ia, lea na alu eva ma oga ae fasi ai e isi lava tamaiti Toga i tai i le siti, Aukilani, ia ma faataalise atu ai ma uma ai lona ola i le falemai. Ae lauga mai le iuga o le isi foi tamaitiiti Toga talavou lea na tuia si tama lea a o oga, e na o le 6 masina e nofo fale ai, e loka home D, home detentions. Na o le 6 masina, pe a o la e faanofoesea foi lele le Koviti, uma laia. Ia a la ua uma le ola. Ae fua mai la oe ia i le gā ogaoga o le gā a, le uiga o le tala le ogaoga o le solitulafono ua uma le ola o le tagata. Ae sau le iuga a le faamasinoga, ae fai mai le tolaulauga, ua matou filifili ma matou fuafua faatatau e laitiiti se avanoa e toe re-offend, e toe solitulafono ai le laitiiti lea lea na nofo a faaali lona fia matautia ma lona tautala itiiti. Ia aua o upu lava na tatou te avea i ai. Ina ua ona loa faapea a ia o Koliata foi lele lona tino ma lona malo, nofo loa fai le tulaga lea. Ae sau le iuga a le faamasinoga, na o le 6 masina e nofo vaavaai ai i lona fale. Feoloolo pe ana faapea e 6 masina e loka ai. Ae sau e nofo ai i le fale ina ia taumafai lele e mamao lava o lau savali o lou laa atu i le pusa meli. Ah, ia a la e te nofonofo lava i ai lava e tataloalo lau PlayStation, ioe, ma e aiai saoloto, ioe, a la e pologa ia afai e fai se toalua po o se uo a sia tamaitiiti ia ma nai ona matua, ae matuai pologa i le alofa, misia o le mafutaga. Ia a o lea la ua oo mai i le case lea, ia, o lea o le a toe tipoti i Initia si alii lea. Ou te le o maua lelei pe fia ona tausaga. Ia, ae ona o le tulaga lena, e le gata o le ova atu ma le tulaga faatulagaina lana feula foi lea i lona ona, tagofia ona o le taavale po o le aveave ona. A o le mafuaaga ua le maua ai se, ua le mafai ona toe faaopoopoa ma le taliaina ai lona visa ma lona tulaga e nofo ai i Niu Sila, a lea na sau i le 2019. Ona o le tulaga o le bribery, o taumafai foi lele e totogi tupe ia lona auala faasolitulafono e sao mai ai mai le soliga o le Tulafono. Ioe. Ia, se i fai la ana palasi mai la o leoleo o le Malo Pipo. Oh, ka o ka se nei 200 kālā. Ia, o te ma, ia, ua o ke fai atu ou te aka, ua langa o Samoa. Ua tele foi taimi na ou sao mai au ia ia le tai 50 kālā. Ia, faafetai ai ai i nai leoleo, o ka fia vaai ai lava o ka ioe. Talosia ae malaga mai Niu Sila se i ou toe vaai se i tau toe faaopoopo atu ai se isi tupe feoloolo. Ia aua o aso ia i Samoa, ia ou te kelauei lava i le 20 kālā. Ia ou te iloa foi na e te aka mai oe ma e fia tama mamafa mai ma e fia teine mamafa mai. Ia ou te iloa oe 10 kālā na e kelauei ai mai si leoleo i Samoa. Ae o lea ua tuu mai nei Niu Sila, 200 lea na tuu mogomogo atu e le Initia lea. No way Jose. Ua se e mogo atu le 200 le leoleo Niu Sila. Ae atili ai na e lima i tua. Ia ma togi oe i totonu o le taavale a leoleo ma ave ua siitia i luga lou moliaga ma tulaga faapena. Ia, e pule lava le Tulafono i le Tulafono. E i ai foi le taimi e sau ai tauvalea lota ulu e foi lele e fetuunai. Ia, ae ui o lea, o tua atu o nei mea uma, o ni lesona lelei mo i tatou. Aua foi e te naunau tele i le i'a, ia, ae manumanu i le upega. Faaiuga o le vaiaso nei, lea sa taaalo ai le All Blacks ia, ma le au a si o matou atunuu mai Ausetalia. Ia, faamalulu atu iā Fata Tamati ma si ou uso iā Alofa ma si ou uso iā Tavui, ia, ma le vaega lea e mafuta mai Brisbane i Ausetalia, Mata. Ia, e faamalulu atu ua na foi ua toe foi atu le tou Wallabies. Ia, ua le tau la ua le faamoemoe. Ioe, e tou te omai ma le tou Koviti, ia e leai ua fai si malupuipuia o matou i faamoamoa lelei e le Olopeleki i lana taaloga lona lua. E la avatu nisi o atai ia i le malae Eden Park. Matuai faamoamoa lelei ai e le Olopeleki i ina ia le Wallabies po o le au Ausetalia mo le taimi lona lua. Ma toe faamausali ai lava ia le tulaga i le ipu foi lea le Bledisloe Cup lea e tau vavasoo ai lava mai lava i so o se tausaga seia oo mai lava i lenei tausaga. Ia, 57 ai i le 22. 57 ai i le 22. A, matautia taumafaiga a le All Blacks. Ioe. Sa ou i ai i le taaloga lea, ae tilotilo atu i le ata lea ua e silasila mai ai. Tilotilo sao atu lava e le gata o le, o le, o le kea lea le susuga ia Moaga, a o le vaega lea ou te fia talanoa atu ai, a faapasi atu i tua lau silasila, ona e vaai atu laia lea i nofoa na e papae mai. A faaalia i inei i Niu Sila ia le popolega o e le, ua fiafia i le manumalo, se taimi ou toe foi mai i le manumalo leaga o lea ua faamauina tasi lea o, it's a historical win a le, a le All Blacks. Peitai, o le tulaga sa i ai le, le Eden Park i le afiafi lea, sa ou i ai. Sa ou i ai tonu lava i le malae. Ou te le i alu la o se tagata matamata, ae na ou alu o se sikulaki. Se i uma la mo le toe alofaga i lau au sikulaki, le matou vaega le ML, le security lea na matou i ai. Ae na matua, e le i tumu le taaloga, ae te silasila atu lava, ia o taimi amata ia o le taaloga e le i faapea ua tuumuli le toatele, e le i taitai ona ono tumu ia matamataga. Manatua foi so o se taimi lava e taaalo ai le All Blacks a Niu Sila, whether po o le a le ituaiga au e latou te taaalo, o le lagolago a le atunuu nei i le latou tiesi lanu uliuli e tailo foi i lou lagolago i lou toalua ma lau fanau pe tutusa ma le lagolagosua a le atunuu lenei. Peitai, e le o lea le tulaga sa i ai le Aso Toonai na tea nei. O le Aso Toonai ona tua atu, sa faatumulia. A o le Aso Toonai na tea nei, a tele o nofoa e mafai lava ona e taotooto ma e, ioe, faaloloa ou aao, talaleu ou aao i isi nofoa, a faapea foi e te fia taoto pei lava o au mea e masani ona fai le vaa e alu i Savaii, e mafai lava ona e, ioe, taotooto i luga o nofoa i le tulaga foi lele e avanoa e le i faatumulia. O le popoega lea ua i ai le Iuni Lakapi a Niu Sila faalauiloa i le TV Niu Sila, Radio NZ i le taeao analeila, po o fea atua i ai le tulaga lea ona o faiga a le Koviti, lea ua tau leai ai se inikalesi foi lele a o tagata o le atunuu. Ia ae manatua le atunuu nei, e sili atu ona worship le atunuu nei, ioe, toatele o palalagi e vivii atu i le lakapi nai lo le Atua. Ioe, e faapena, faapena, aua leaga e manatua foi po o le a lava Aso Sa, o le a lava le aso e tumu atu e le ofi Eden Park, e le ofi fale, ia malae taalo nai lo totonu o falesa. A o le uiga la o lau tala, o le popolega lena lea ua tau i ai le atunuu nei i tulaga o le lagolagosua po o le support a Niu Sila lava ia, ia i le latou au taalo ma tulaga faapea, ia ou te lagona o le Koviti. Ia o ai foi a fia alu e lagolago ni na mea pe a faapea na o le a e uma aega ae na o lou fulu ma e mafatua soo ai ma pipisi solo ai ou faua i le toatele vaeane le faafofoga a le atunuu. Ia ae 5 5 sorry 5 7 5 7 i le 22. Ola. Ioe, e matuai tata le Olopeleki ia, i le au Ausetalia. Ae momoli lava le faamalo ma le agaga faafetai tele i le au Ausetalia, le Wallabies. O lou fiafiaga, toatele nai alo ma tama fanau o si o tatou atunuu o Samoa, lea ua filifilia mai ai le au. Manatua foi o le faiaoga a le au Ausetalia, o le tama Waikato, le susuga ia Dave Rennie, lea sa faafoeina le au foi lea Waikato o le Chiefs. Ia lea e faalua leiga lakou Super Rugby. A o i ai foi le susuga Sonny Bill Williams. So, it's one of the toppest coach i totonu o Niu Sila. Tasi lea tagata sa faitau i ai le Union Niu Sila, aemaise o supporters uma, o le a avea ma faiaoga a le Olopeleki ina ua mavae Hansen. Peitai, ia e le o lea le filifiliga. I o i whaakau kei loa i ai, aua o le tele ia o le au faitau ma le au maitau aemaise foi o le au faamasino o lakapi ma le au le i lakapi. Ina ua filifilia ia susuga ia, o ai foi le faiaoga a le tatou Olopeleki, Ian Foster. Ina ua filifilia, manatua o Foster lea sa assistant mai ia Hansen. Ina ua filifilia la Ian Foster, ae miss out ia, ia si tama foi lea i lalo i Crusaders, o Thompson, le susuga Johnson, ia ma le susuga ia Dave Ring. Ia oka foi ni faitioga, fai mai, oh, ia o le a tou vaai la i ai, lea ma lea. Ia ae la lea ua maea le taaloga i le Aso Toonai na tea nei, kua faamoamoa, ia ua galo ia au pe fia sikoa, ae 57 i le 22. Malo le taaalo i au e lua, ae sa ou i ai la. Mo le toe lau faamalo i nai aualii ia na matou sikulaki. E le le na o le faasalalau foi alii e fai foi ma ou alu ke sikulaki e puipui le saogalemu. Faafetai tele atu ai i le susuga ia Muna Lucy Security, ML Security. Ola se toatele. Ke iloa la o makou, tama ia i totonu o le malae. Tama lea matou te stand by foi lele na o na mamulu, e le o se mamulu a le tama lakapi, ae mamulu mai loa oe lea na e matamata ma fia, a, ke tamoe i totonu o le malae. Matou la na lea na, i na la le vaega na lea sa ou i ai. Ioe. O la'u tatalo i le Atua i le aso atoa, i le taimi atoa na ou tu ai ma ou tilotilo i le crowd foi lele i te i ua momoe se isi, faamolemole le Alii e aua ne i faaosofia se mafaufau o se isi e momoe. Aua ou te lagona o le pito sa ou i ai a na oso ma puna mai i lalo se isi e momoe mai totonu, pau lava lau ia tala, bye. La e akaaka mai lau tama o Iosua le sa matou lua. Ia ua foi ua alu alu le taaloga ua ka faalogo atu i o ka vai. Oh ka. Pei e kāupe ai ni ato maa foi ia i le mamafa. O le mafuaaga la lena na ou tatalo leleoa ai i lou loto ma ou faapea atu, le Alii e, ia foai se loto filemu ia i latou uma lava lea ou te faasaga atu i ai. Aua lava ne i magamaga e fia puna mai se isi e momoe mai, aua e le o i ai tele ia te au se malosi ou te tamoe ai e tuli se isi. Ia, ae faafetai i le Atua. Uma lelei le taaloga, aemaise foi sa tatau ona timu, ia ae le i timu lena afiafi. Sa malutia i aao o le Atua. Uma la le taaloga, ioe, leai ma se isi na fia momoe mai. Ou te iloa afai e i ai se palagi na fia tamoe mai, ae vaai mai na le tu atu a le ulupoo lea e tu atu i lalo, leai o le faalavelave le mea e tu. Ia ae maua ai ma le avanoa foi lele e faalaitiiti la ta vaai i le aofia, ae tele lava lata tilotilo i le screen tele foi lele matamata i totonu o le lakapi. Ia, faamalo atu ai ia te outou aemaise o i latou uma lava ia sa feagai ma le puipuiga o le saogalemu i lea aso. Toatele talo ma tama fanau a si o tatou atunuu o lo o security ai. Ola, ua le au sikulaki. E ai tō foi lou pulou i le taumafaiga a le susuga ia Muna Asiata ma le faletua ia Lucy i le ML Security. Ua leva tele na fai foi e lea uso lea tulaga. Ia, a ua faamanuia lava le Atua i tulaga o le auaunaga, ola se toatele o le au sikulaki. Fai o le tino lelei, ia, toe, ioe, au lelei o sikulaki. Ia, ua fetaui foi ma le tulaga o le latou foi valaaulia i galuega i lea aso ma lea aso mo le saogalemu. Lia Tuiai Matailiga, momoli atu le faamalo i le polokalame, ia le mafuta mai e le gata i lea o Aso Iva Makesi, ia ma le uso ia Makesi ma outou uma, Lia Manaia Autagavai Autagavai 36, ia aemaise foi le fetalaiga Autagavaia ma le tou aiga ma le tou fale i ina i Pakuranga. Malo le mafuta mai, malo le faatoatoa. Faatalofa atu ai foi i le uso ia Matiu Teisia, ia aemaise foi le tuafafine ia Sineva Tafasia ma outou uma lava, ia le tina ia Sita, Aunty Sita, ia ma outou i ina i Satupaitea. Faapea foi le fetalaiga ia Lia Pasami ma le tausi, ia Lia Kalapu foi ma le tausi, ia ma le pisinisi ma outou uma lava, ia aemaise foi si o tatou nuu. Momoli atu le alofaaga o le polokalame o le tautai ae ia te outou, aemaise oe a le tofa Matiu ma le tausi. Tafaoga, malo lava le mafuta mai lenei vaega o le afiafi. Manatu, ia o le tatou polokalame lea o le tautai ae ia te outou. Se i toe tuu atu lava ia ata o le pai a si ou tuafafine lea lea i luga. A faapea o lena e tau saili sau pai, ia ma tulaga, aua e lua ituaiga pai, pai fala ma le tama lea. Ia lena ua e silasila atu, oh ka se manaia. Ioe. Valaau nei loa le numera o le 021. Koe tilotilo koe le numera lea a 021 090 31 287. Ia, faatau ai se pai, fai ai foi se taumafataga aua le Aso Sa o Tama lea e faasauni atu ai si o tatou atunuu nei. Petelonia, Petelonia Malo ma le tou mafutaga lea e mafuta mai i Vailima i Samoa. Wow! O a mai le tau ia te outou i Samoa, malo lava le mafuta mai. Malo le onosai aemaise foi le tatou polokalame, aemaise o Tumema ia, ma le aiga i ina i Amerika. Ma outou lava ua le maua atu i le, aemaise foi se faamalo, ia e le o lilo lava outou foi ia i le Atua, aemaise foi o lau galuega fai. Aua ne i galo, like, love and share le tatou polokalame. Joe Leatigaga ma le latou foi mafutaga lea e mafuta mai Sini Ausetalia. Faifaimalie outou i ina ona o tulaga o le Koviti. Le faagaloina foi si ou uso ia Niko la e mafuta mai West Auckland. Niko i Tamua ma le tausi. Ia, malo lava le faatoatoa ma outou uma lava ua paaga i le tatou polokalame. Gata i lea o si ou uso ia Simon ia, ma le tautoga. Ia, aemaise o le matou aupiliaki lea, le aualii na matou taaalo anapo, ese foi le, a le Victory Power Ministry. Malo lava ia te outou le faatoatoa. Malo le onosai. Lole alo i ai. Oh, ka. Talofa, talofa si ou uso. O a mai. Ioe. Momoli atu alofaaga, ia ua leva foi ua ou misia au i aso foi o kakipi agiagi. Ia, aua e faapea ta te le i oo ai foi i tulaga o le a, o le tau apu, o le piki agiagi, ia o le so o se ituaiga mea, tatou te, e tatou te o lava e try uma mea ia ma tulaga uma, E lelei lava la lo ka sau o ka tautala atu ia ma fautua atu i tulaga, ia a la foi no tau o lelei i ai. A polokalame lena o le tatou tautai ae i lenei vaega o le afiafi, aemaise foi si ou uso ia Neemia Aunei le Tuuga. Ioe, talofa, talofa atu i le uso, o moomia ni au auvali. Ia, lea ua oso mai ia le susuga ia Neemia i luga, tasi lenei o alo o le atunuu. Ia, ua iloga foi i lana auaunaga lea o le valifali. Ia, e fai lana konekarate vali, i la valifali. Ia, a faapea o lena e tau sue sau galuega e te alu e te tafao ai, aua e pau lava lea o le valifali e te alu atu lava e faakeletala ma e akaaka, ia ae maua lava lou totogi atoa. Ui o le polokalame lena i lenei afiafi. Faamalo atu i le mafutaga i lenei vaega o le afiafi, ia a taeao foi o le tatou manatua. Na ona ou toe faatepa atu lava i polokalame o le vaiaso atoa. A o aso Gafua, ia o aso ia o tala otooto aemaise foi o tulaga sa feagai ma le weekend. O le aso Lua, o lea ua see mai ai le tatou polokalame masani a le MSL, ae le gata i lea, o pisinisi laiti. A faapea foi o lena e te nofo mai ae fia faalauiloa se pisinisi o le a lava sau taumafaiga, ioe. O le feedback na maua mai i le tuafafine a Shirley toeitiiti lava pau ia te au, aso Lulu lea na tea nei sa faalauiloa atu ai ia le auaunaga. Aua e pei ona ou fai atu, e tele le aufaipai, e tele foi latou latou te... Ia, ae o si mea itiiti, a lelei ona e tago e fofo lelei ma tapue lelei, e avea ma mea tele. Talanoa fiafia ma le tuafafine faapea mai, na uma loa le polokalame i le aso Lulu na tea nei, oka atu loa pai a isi aiga, totogi atu ai lava i le taimi lena, a o lea faatoa piki i le aso lenei, ua pisi foi lava laua. Ia, message i ai, messenger i le messenger, Shirley Saumani, ia aua ne i galo ia te oe ia lena tulaga. Siui atu ai ma le faamalo ma le faafetai tele ona o tatou kamupani lagolago Pacific Easy Money Transfer. Le afioga ia Faimalo, malo lava le onosai, malo foi mo le weekend, molimauina le pisi. Ae le gata i lea, faafetai atu ia i latou sa manumalo ia tatou faapitoa ia i le lafoina o seleni mo Samoa i le Pacific Easy Money Transfer. Afai e te tausaili o se faletupe e sili ona vave, malupuipuia ma faatuatuaina, e le umi ona e tu i le kiu ma tulaga faapena. Ia, Pacific Easy Money Transfer e lelei foi a latou rate, ia e lafo ai le tupe i aso taitasi o vaiaso uma. Pacific 40, faamalo ma le faafetai tele, talofa voucher, ae le gata i lea o le tatou galuega vaavaalua mo i latou lea sa manumalo i le tatou $100, utu fua ai lou sa i Samoa i le Maota o Samoa Pamukesi. Ia ae le gata foi i lea o le $50 o le faatauga i le Maota Samoa Supamaketi. Faamalo atu ia te outou, omiomi mai ia i le tatou messenger le Blue TV, lafo mai lou suafa ma le numera i Samoa e te ono manumalo ai i le tatou sei o le Aso Tofi. Aso Lulu, aua ne i galo, o le tatou polokalame ma le afioga i le Minisita o Faatoaga, Faiga Faiva, ia ae le gata i lea o le Faalapotopotoga o le STEC po o le Esetete Tausi a Samoa, ia ae le gata i lea o suesuega faasaienisi, Susuga i le Laauli a le Malietoa Leuatea Polataivao Smith. Aua la ne i galo, tatou polokalame lena i le Aso Lulu, o le a e manino maioio ma e malamalama i ai po o fea tonu o Niu Sila nei, lea o le a faamautu ma avea ma centre o nai a tatou faatauga o atinae lea o le a auina mai i Samoa e lo tatou Malo, ia i le taimi foi e faagasolo ai, maua ai manuia mo tatou atunuu. Aso Lulu, aua ne i galo ia te oe. Aso Tofi, o le tatou polokalame ma le Pacific 40 le afioga ia Falute Lene, e faalauiloa ai nisi o auaunaga ma faapitoa, aemaise o lea e alo atu tatou i le Aso Sa o Tama a matou nei i Niu Sila. Ia ma le Aso Faraile, o tootoga o mea na tutupu, ia aua le vaiaso atoa. Le tatou tautai ae lena i lenei aso, aualiitia e le Atua toe taimi o lenei aso, se lamaga ua sala, lafo i fogavaa tele. Matua upu ea lo tatou va, faafetai tele, lagolagosua i polokalame i le aso ma le aso, omi loa le share, like ma le love. Ia mai ia Asiata ma le tautai ae, faasoifua ia ma ia manuia lenei afiafi. S Squad, baby. Rex, J Sam's. Let's go. O sea máquina, say you are complete to me, I get you. By the way that you move and the way that you smile. Say, oh my Dorima, baby, you be giving your hand, I'll take you anywhere. You give me something that I never had. Cause you care, but about to me and the family. Say, why you waiting for me to talk to you? Yeah, I'ma listen what you say. Yeah, Tokuva ine kamea. Yeah, te ona nei au tō dirty wine, girl, dirty wine, yeah. Say, tama ine no te pai toki rau, say, ooh.